Chini Maharaja Pradyot Kishore to Greater Tipraland naio, norok abono support da khai? Tamo bwskango to chini raja to thansa wngni hinwi saklaimani, norok tak thansa lamao to tong. Norok joto thansa. Thansa lama no tongmani ala norok na. Hingke tabuk Maharaja ni banner no norok romnai. Belai belai khe hambai maro. Tini o Gulirai Gaon Sabha mo Gegoma para na. Gegoma para ni borok rok oro bwswk poribar tong? 70 poribar. 70 poribar joto janja jaga besto. Hingke tini je o jaga, ha? Bwswk phai thapali ani norok party kisa phai. Nwng sari, kaham khe sari. 70 poribar tongo na? Eko o 70 poribar khe joto raja ni support o mangna tongnai. Joto support tongo. Jotono kisa sadi ta. Norok 70 poribar, norok joto raja ni support o tongo. Acha. Belai belai khe hambai maro, chwng o Gulirai para ni 1 nong ward ni 70 poribar tongo. Borok jotono raja no naharwi tonglaio. Karon chini ha bubagra tabuk chini Greater Tipraland hinwi himani no, obono support khaiwi tabuk chwng jotono thansa hinwi uansugwi nongkhor laikha. Hingke aboni bagwino chwng tini February ni tini 14 tarik, February ni 14 tarik, o 14 tarik o chini takhuk rok Maharaja ni khobor no khwnawi ba Maharaja ni je khorang no khwnawi bini choba o jotono chubanani bagwi jotono bini banner tola o borok bom laikha. Eka aboni bagwi belai khe hambai mano chini Maharaja je Greater Tipraland hinwi nai je samani bisingtwi jotono bwkha tongthok laijak. Bwskango bo Maharaja tamo sa, a samani kokno norok joto raji tongo mle. Maharaja je sao taino borok gosio, hingke aboni bagwino chwng bo haino kha tongthokjak tini bong norok phai malai phaimani bagwi takhuk tei bukhuk rokno, hingke chwng tabuk thansani lama himdi, chini o Tripura hani takhuk tei bukhuk rok ta bibinno jati, bibinno panji tongo, chini ha bubagra 186 jona chini tabuk Pradyot Kishore, Tripura hani khakchangma, tongthokma, walai suklai kwrwi khlai swnamnani bagwino thansa wngdi hinwi himani a thansani batta-o borok jotono chini bororok bachajak. Hinkhe aboni bagwi chwng tai kebono nukliya. Nang nungya borokno chwng leader chongliya hinwi nai bongni khao jotono kok sajak. Norok ki nang nungya borokno leader chongnai da? Tai chwng nang nungya borokno leader chongya. Je majra kwrwi naiwi ekdom perfect. Jemon akong kok sana kwlai wngma hai. Honi borok mwtai rwnani thangkha khe thalik kaham nainai gotma achuk rwo. Aro kunu mandar chajakya, sinjo chajakya, misrum chajakya. Abo hai naiwi se chwng tabuk chini borok dophano phiyoknani bagwi, borok dophano khakchangma rwnai manai abo hai borok naino chwng leader swnam lai sinai hinwi borokni khao jotono kok sao. Karon tamni hinkhe le chwng kwbangma leader swnam phaikha o 50, 70 bosoro chini bekreng kukhurma simi si tong sio. A bekreng kukhurma nai tongmani chini Maharaja bachawi saka norok thansa wng sidi hinwi. A thansa ni lamao chini takhuk bukhukrok jotono phaikha. Ang tei kok sana nailiya, kok sakhe to kok kwbangma tongo. Chini takhuk rok tabuk jotono Maharaja no naisalai tonglaio. Buphuru mwnwi kwraino. I obo hai khlainai, khatung laiwi naisalai tonglaio. Bwkha muktwi kwlaio tabuk kok sanani thangwi. Buhut kosto khai simi tei takhuk birman nakha. A birmanni yakni phiyok manai chini Maharaja sara tei kebo maya hinwi nai chwng tini oro bachalaijak. Aswk jotoi sawino chini Tipra Motha ayuk lokthuk, Maharaja ayuk lokthuk.